Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin para undangan sè dhân pamoljâ'aghi, sadhâjâna para kiyaè, keluarga besar dari Sohibul Hajah sè dhân hormati. Pertama, dhân kaulâ mengucapkan rasa syukur alhamdulillah dhâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma kalabân ridhona Allah dhân kaulâ sareng para panjhennengngan bisa ngadirin onjhânganèpon Sohibul Hajah dalam rangka selamatan khatmul Quran. Dhâ' ka'dinto mandhâr moghâ ananda sè èsalamettè pon khatam Quran, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para potra-potri kita, keluarga kita, orèng seppo kita, leluhur kita, bân sadhâjâ para guru-guru kita, lèbât acara ka'dinto mandhâr moghâ sadhâjâna mè-samèya kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ananda sè salamettè panèka mandhâr moghâ bacaan Qur'anna bisa'a ngèbâ abâ'na ka jhâlân sè saè, kalabân barokana Qur'an, mandhâr moghâ na'-kana' panèka dhâddhiyâ ana' sè to'at ngajhârraghi parèntana Allah, to'at ka rèng seppona, to'at ka ru-ghuruna, rokon bân tan-tarètanna, bhâghus dâ' tatangghâ bân bhângsa. Tamaso' dhân kaulâ panjhennengngan sè bân potra-potri kita dhân kaulâ panjhennengngan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tettep èatorraghi dâ' junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ananda sè èsalamettè panèka dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut mandhâr moghâ kalabân barokana Qur'an panèka dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mè-samè kèng bâgiyân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin para undangan sè dhân kaulâ moljâ'aghi. Sabellunna dhân kaulâ tor-mator, langkong dhimèn dhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâs. Dhân kaulâ èparèngè kaparcajâ'ân bân towan roma kaangghuy ngèssè'è acara panèka, bânnè berarti dhân kaulâ lebbi pènter bân panjhennengngan, otamana sadhâjâ para al-mukarram nèka. Nèka, nèka sè kandhiyân paman-paman nèka. Dhâri panèka, mon bâdâ kalopotan bân kasala'an pamator, sapora sè. Hadirin para rabu sè moljâ, ngajhârin maca Qur'an nèka merupakan sebuah tugas rèng seppo. Dhâbuna Ghustè, "Haqqul waladi ala walidihi." Hak-haknya ana' sè bâdâ neng rèng seppona. Sèttong, ayyuhsinasmahu, aberri' nyama pamapan, pas wa yu'allimahul kitabat, ngajhârin maca Qur'an. Wa adabahu, bân akhlakka, dan seterusnya. Nèka wajibna rèng seppo. Ananda sè salamettè nèka èburu dhibi' napa ghuru ngajhi? Ghuru ngajhi. Nah, can dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man lam yasykurin nas lam yasykurillah." Orèng mon ta' kaso'on kabâdâ manossana, berarti ta' kaso'on ka Ghustè Allah. Bisa adidik bân ngajhârin pottrana sampè' fasih maca Qur'an dhâri bismillah sampè' An-Nas nèka bânnè hal ghâmpang. Pas kaso'ona rèng seppona la ghuru ngajhi, napa, Pak, kurang? Ghi' buru para' maghrib, teng ghulâ bâdâ tamoy dhâri Purnama. Kampa. Ghuru ngajhi, tarètanna bi' èbu'en, bi' santrèna. Bâdâ napa nèka? Ma' ghung-nagghung tar-katar para' molè. Anu kèto, nèka ana' kaulâ, morok ngajhi. Kaulâ embun, nèka alè'en, nèka santrè. Bâdâ napa? Nèka cè' pengghun nèko, santrèna. Kadhâng ngajhi samènggu, kadhâng pon ta' ngajhi sabulân, jân. Nyo'ona patonjhu', dâ' remma sè ta' pengghun. Rèng towana bâdâ kènè', bâdâ. Rèng dhâddhi ghuru ngajhi, nèka embun bânnè kawâjibhânna sampèyan nèka. Kèng pon kadhung èparcajâ bân masyarakat, dhâddhi ghuru ngajhi, jhâ' ghung-nangghung, paghuru ongghuwân. Almarhum, Allahummaghfirlah, ghuru kaulâ sè Sidogiri ghuru, Kè Seppo, sè terro andi'â poto dhâddhi rèng molja, terro andi'â santrè dhâddhi rèng molja, atarakat, Lè'. Yaminullah nèka asiyâ 40 taon nèka narakatèna santrè bi' to-potona. Mon sampèyan ghuru ngajhi ta' endâ' narakatèna santrè, santrèna bengko gendheng jhâ' nyala'aghi santrèna, sampèyan sè sala. Artèna sakonè' bânnya' tarakatèn. Kadhi napa carana ghâmpang? Rèng ka sè èurus urusan Qur'an, pabâli ka Qur'an polè. Qur'an nèka dhâbuna Allah, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin." Qur'an nèka èpatoron bi' Allah ka dhunnya sabâgiyân nèka ayatta sabâgâi obat bân rahmat. Contona, Fatihah. Sadhâjâ kapentinganna orèng nèka sè èmaos nèka Fatihah sabâgâi du'a, du'a utama. Mèlèt kandhung, mèlang arè, sonnatan, sampè' ka parkawinanna. Nèka sè èmaos Fatihah. Orèng para' sobung omor èmaossaghi Fatihah. Sampè' tèbâ sobung omor ètahlilin sampè' 1000 arè sè èmaos nèka Fatihah. Salameddhân hajiyân sè èbâca Fatihah. Nyalameddhi roma sè èbâca Fatihah. Rokonna bhâjâng jhughân Fatihah. Coma rèng-orèng ta' parhatiyân. Jhâ' molaè lambâ' sampè' mangkèn. 64 taon kaulâ dântè'. Sobung rèng atanya ka compo', "Bâdâ napa ma' sangghun Fatihah nè? Ma' rong-sabhârâng èbâca'aghi Fatihah?" Nèka sobung rèng atanya. Napa sè atanya ta' onèng, napa kèng pon aromasa onèng sabellunna atanya? Nèka sè sangghun neng Islam nèka bi' modal Fatihah saja pon ta' kodhu malarat odi'. Kenapa? Sebab can Kanjeng Nabi, "Fil Fatihatil kitabi syifaun min kulli syammin, fil Fatihatil kitabi dawaun min kulli da'in." Anapa ma' Fatihah ghâbây du'a-du'a utama dâri saghâlâ kapentingan? Karna neng Fatihah nèka dhâbuna bâdâ penawar saghâlâ racun bân bâdâ obat saghâlâ penyakit. Penyakit yang menyangkut urusan ekonomi, nyarè bâlânjhâ ma' rèpot, rajhekkè serret. Maca Fatihah, Pak. Èssa. Penyakit sè menyangkut fisik, pèkkèran, pergaulan, ma' tadâ' tatangghâ lebur bân ko'. Ma' tang ana' pengko kakabbhi, ma' tang binè ta' endâ' èator, tang mattowa ma' cerèmè, sala cerèmè cerrè', maca'aghi Fatihah, bârâs kabbhi kassa', Pak. Sè jamin Nabi, ghuru. Jhâ' mon Fatihah rèya penawar saghâlâ racun dan ada obat saghâlâ penyakit. Mon panjhennengngan solat bân arè ngella' wajib malolo, nèka pon 17 raka'at. Berarti panjhennengngan maos Fatihah 17 kalè. Mon rèng dhi'-laddhing arè' saarè ghângsè 17 kalè, kan tajhem. Andi' arè' ka bârâ' ka tèmor, èsongkèl tajhem. Kèng aghuna'aghi ta' bisa. Kan man-èman, Pak. Nah, ghuna'aghi. Carana kadhi napa? Kateppa'an bâdâ rèng pajhâtèn ka compo'. Binè' seppo. Nyo'ona du'ana, Mas, du'a napa? Ajhuwâlâ sabâ ta' ju-paju pon sataon, Mas. Alhamdulillah. Bâmma alhamdulillah. Kan pagghun andi' sabâ, kan. Mon paju kan ma' ta' andi' sabâ, jhâ' bânnè pasobhungnga, Mas, jhâ' èyallèyaghi, nah. Bâdâ sabâ sè mabi' compo'. Èbâr patabâr pon sataon ta' ghellem paju. Asolat panjhennengngan, asolat. Mon asolat, ta' osa kaulâ. Sampèyan andi' du'a mandhi kèya, napa, Mas? Fatihah. Dan mon bhâjâng ngala' wajib malolo kan 17 kalè. Jadi 17 kalè maca Fatihah sampèyan. Carana, cara èkabâlâ marè. Ngala' bujâ è dâpor sampèyan, Jhâ' kasar, sabâkon. Marè pajhâng Isya, ta' osa tengnga malem. Marè pajhâng Isya, patèha sampèyan ka Kanjeng Nabi. Patèha ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Sè abâbâdhi san-sabâna. Ru-ghuruna, lalohorra, pas maca Fatihah sampèyan. Sarampa kalè? Kèya korban lèbâr sabâna. Tabârân bârâmpa sabâna? Rèbu-rèbu tabâr 200, ghi' jhâ' pèra' maca nèng 50 kalè Fatihah. Kowat 100, kowat, kowat, Mas. Peddhâk pon. Palèng sakonè' 3 malem, mon bisa sampè' 7 malem. Paju ghânèka, Mas. Oh, èngghi, èngghi, can. Enga' bâca pon. Lèman. Ollè samènggu ka compo'. Bâkatè napa, Bu? Alhamdulillah, paju ongghu, Mas. Jhâ' tabârân 200, sataon bhenteng, sabung di atas 200. Èbelli Pa' Wabub 350, Mas. Berarti Fatihah sampèyan samènggu, 150 juta ghânèka, Bu. Ongghuwân, bâ èngghi, ma' co-ngoco jhârèngan kaulâ sè bhuto. Nèka sampèyan monduwâghi kèya nèka. Ollè komisi kèya. Ta' osa noro' aghândhing. Lah, berarti untuk yang lain kan bisa. Jadi, kaulâ panjhennengngan ndak pernah mencoba, Mas. Ma' cè' ghândhing, cè' serrèdhâ, maca Fatihah. Ulama tegas, sapa orèng sè sanggup bân marè bhâjâng maca Fatihah 20 kalè, èjamin odi'na orèng jârèya sejahtera. Titik. Sobung terrosanna, iyâ kor mokka' toko è Karapotè, misal. Sobung, bro. Kèng jhâ' pèra' nèng 2 arè 2 malem, Pak, bro. Mon nèng 2 arè 2 malem, ta' bisa tanya hasil panjhennengngan. Orèng molong kopi bhâi, molong mangkèn, kan ta' bisa aghâbây bidhâng mangkèn, Pak. Kan, bro, jemmor kadâ'. Kerrèng, èsellèp buwâng kolè'. Marè sellèp, èsangar sampè' kerrèng. Èbâta' dâri sangaran, sellèp polè, dibubu'. Tèng la ènom sabâ' gelas, pas ètoto' ènggal kal, Pak. Kan proses. Nèka ta' marè samènggu, napa lè jhân-ojhânan, kan ta' dhuli kerrèng. Orèng mangkèn kan mènta mangkèn, sè pas cèlpakna mangkèn, ta' bisa, Pak. Rasulullah nèka narèma parènta dâri Ghustè Allah nyebbhârraghi aghâma. Pendampingnga, motivatornya nèka Malaikat Jibril. Ta' nanggung, Pak. Nèka ta' sukses nèng è Mekkah, Pak. Sampè' 13 taon nèka. Nèka Rasul. Narèma tugas langsung dâri Ghustè Allah, pendampingnya nèka malaèkat, Pak. Bânnè manso mano nè pendamping nèka. 13 taon ta' hasèl Mekkah. Sampè' bâdâ parènta hijrah ka Madinah. Di Madinah pon bukan dâpa' langsung sukses, Pak. 10 taon. Baru Kanjeng Nabi bisa madâpa' Islam ka kaulâ bân panjhennengngan. 13 taon proses. Mon mènta mangkèn dâteng mangkèn, sih. Amma kènè' jhârèngan Kèyaè Sidogiri ko orèng alèm, ulama rajâ. Sè terro andi' poto molja, santè molja, 40 taon apa? Kaulâ panjhennengngan ghi' jhâ' menghayal 40 taon, bânnè kellas saropan ngarapa. Kèng mon massa nyaman kèya, gitu. Ana' tarakatèn, ta' sanggup apasa sonnat ataonan, tèngghâl. Setiap bulân Ramadan, ngampong ka pasan Ramadan, pasan ghâruwa. Lepas patèngghâl du'a untuk na' poto. Bân taon sabulân, bân taon sabulân ngampong ka pasan Ramadan ghâruwa. Ta' sanèka ghi' jhâ' pasa, Pak. Bisa, iyâ, nèka. Rèng mandhâr kèng ta' kabâlâ orèng ka compo'. An, Mas, nyarè du'ana. Napa? Colo' tegghâl laju-baju, alhamdulillah. Latihan sampèyan, 3 malem pon, insyaallah. Bâca. Lè parè ka compo'. Ghulâ teppa' entara konjhângan, dhu, kobhân. Alhamdulillah, tebbus pon, Mas, can. Iyâ, ongghuwân ghi nèka, din piyan, on. Èberri' polè ghi komisi, ta' osa ro gendhing. Mon saarè bisa lèma kalè, tello kalè, bellun, kan pon saè. Yang menyangkut urusan ekonomi. Anapa sebab rahasia kedua? Dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâbuna Habib rowa. Tong-sèttongnga sorat Al-Qur'an, dhâri 114 sorat èssèna Qur'an nèka, pèra' Fatihah sè sobhurung huruf fa-an, Pak. Nèka bânnya' orèng ta' ngèdhing kabhâr nèka. Jhâ' Fatihah tadâ' huruf fa nèka. Kaulâ ta' yakin, tan-tarètan pon mèreng kabbhi, jhâ' Fatihah tadâ' fa nèka. Mènta sè ta' èdhing kabhur. Oke, Mas. Surat Ikhlas pandâ' bâdâ kufuwan ahad. Al-Kautsar pandâ' bâdâ fasalli li rabbika. Fatihah sombong bâ' fa nèka. Mon nyaman Al-Fatihah, kèng mon sorat bismillah sè waladdallin. Coba, pon, baca. Sombong fa. Lah, karna tadâ' fa nèka, maka mon bâdâ orèng sanggup maca Fatihah saarè samalem 100 kalè, ècècèl bân bâkto 20 kalè, nèka salamet dâri faqadun, dâri kamalaratan odi'. Salamet dâri afat, bencana kehidupan dalam rumah tangga. Mangkana kehidupan para ulama lakon ta' jelas hidup sejahtera, Pak. Bâdâ ulama dhâddhi kapala tokang, Pak. Nyèthok rombong jual bakso. Ngeppaè sate, sate ayam, sobung, Pak. Lakona nèka sè paddhâng ka bâ'-abâ'ân bângsana para kèyaè, moy-tamoyan. Kollem, "Assalamualaikum," la moy-tamoyan. Abân sakonè' saporana, ghulâ ghi' molanga molang, Pak. Dhuhur ngimamè, marè dhuhur tar konjhângan. Anè lakon berrâ' sè paddhâng ka ghulâ bân panjhennengngan. Hidup sejahtera. Bâdâ bângsana ghulâ panjhennengngan ghi' dem-ordem la mangkat. Sore para' maghrib dâteng, marè maghrib ghi' posang patri. Bâli polè, dâ' mane alembur rèko. Kol 12 dâteng tèdung ghi' mèmpè alembur. Malarat ta' nèng didâ'. Arapa? Patèhan berrâ' ghun sè korang, Pak. Kan nyaman, Pak, patèhan. Dhâmmang mon noro' atoran nèko. Sabbhân marè bhâjâng 20 kalè. Mon è saarè pentèng 100 kalè. Ghulâ mon Fatihah ta' patè anu, Mas. Can tokang hadra. Sè segghut èbâca ghulâ lako ja'akum. Ta' napa. Lako ja'akum. Dhâddhi bâdâ dhâbu. Orèng mon dâ' maca lako ja'akum, marè bhâjâng sobbhu minimal sakalèyan mon bisa sampè' pèttong kalè, maka tidak akan pernah mati sampai matahari terbenam. Mon marè maghrib maca polè pèttong kalè, ta' bhâkal matè sampè' sobbhu. Kan nyaman, Pak. Mon pon matè, ta' sempat maca pas karo. Mon ghi' sempat maca, ta' kèra matè. Kan ghi' kèra. Kalau ingin melepaskan dari kemalaratan odi', baik karena fisik, pikiran, ekonomi, bân lain-lain, èformulasi, Pak. Ya, ulama pon sè jelas, èformulasi. Dâremma ègabung. Hari Kemmès apasa sonnat. Malem Jumat atangè, pokol 12 malem, maca laqad ja'akum 100 kalè, ètambâi shalawat 100 kalè, istighfar 100. Nèka akan cepat. Napa nyaman? Bebas dari kemalaratan odi'. Astaghfirullahaladzim 100, shalawat ya shalawat tam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 100, laqad ja'akum 100. Nèka akan cepat terhindar dari penderitaan hidup. Jadi, kalau ingin melepaskan penderitaan hidup, bi' laqad ja'akum. Ompamana ètarakatè, pasa tello arè. Jhâ' saarè, tello arè. Salasa, Rebbhu, Kemmès. Malem Jumat tangè samalem bhenteng. Ta' sabiritan. Kol ta' tèdung samalem bhenteng. Dâri copet arè sampè' matoarè. Mè' adhukona toju' la, segala penyakit bisa. Kan nyaman, Pak. Ya, saarè rèng sèttong ghâllu pancèngan, mattowa. La rèng-mèrèng ngajhâlân arapa panè'. Tarèntep jârèya. Laqad ja'akum srok. Bârâs, beddhuk, sèrtè tao kabbhi. Ma' la bârâs, nè', mèno ghellâ' nambâi. Ma' la bârâs, Kang, mèno ghellâ' nambâi. Kan beddhuk, sèrtè tao kabbhi la. Ah, dâteng kan nè' sakonè' kaduwâ, katello, ghuru. Sampè' sabulân, dâteng 5, 5, 10, kalè 15, sampè' ka 20, kalè 10, ta' la pèndhânan. Jhâ' ka niyat ghâbây kasab, kor. Mon ka niyat ghâbây kasab, kor, topoton ta' dhereng molja, Pak. Niyat nolong orèng. Parkara sè ètolong nèka ngartè, aberri' hadiah, alhamdulillah. Ta' aberri' ta' napa. Mènta bhâjrâ'ân ka Allah, Pak. Allah sè aberri' bhâjrâ'ân laèn, Pak. Mangkèn bânnya' dokter ta' sanggup, Pa', nanganè panyakèt. Nyerobat lowar bhâi. Entar ka Mandiri, ghuru, Pa'. Nyaman. Dhâmman, Pa', nyaman. Huh, lako jhâghung ta' lanjhâng ghâllu. Napa? Bismillahirrahmanirrahim lolo. Ghulâ nokèl èlmona Kè Kholil Bhângkalan. Pèra' bismillah pon lolo, Pa'. Duwâ'na Kè Kholil, pèra' bismillah salamet, bismillah salamet, bismillah salamet. Èformulasi, ètambâi bi' syahadat. Ghulâ can rèng Madhurâ lambâ' èlmona ketthang markong. Nèka ompama bâdâ bahaya akan mancancam, Allah akan melindungi, Pa'. Bismillah salamet, Pa'. Ta' bismillahirrahmanirrahim salamet, enten. Bismillah salamet, Pa'. Mari, Pa'. Mari bhâjâng bâca dâlem atè. Bismillah salamet, bismillah salamet, 11 kalè. Jhâ' nyabâ mon kowat 21. Jhâ' nyabâ. Salamet, bismillah salamet, bismillah salamet, bismillah salamet. Pas syahadat kadhu kalè. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, 11 kalè. Olar virus nyaca, cekka' nèka, Pa'. Ta' bisa. Kan nyaman. Ra bismillah salamet lolo. Ètambâi syahadat, Pa'. Mandhi Qur'an nèka. Coma rèng-orèng ta' jhâp-èjhâp. Mon nè' ana' bisa maca Qur'an, ta' patè senneng rèng towana. No hatam lè, ko'. Ranga ghânèka. Coba juara nari, oh, serte tao kabbhi. Ati bâri' juara lè hadiah. Juara apa lè? Juara nari, ko'. Cè' sennengnga rèng towana, ma' bisa maca Qur'an, ta' senneng. Padahal sè nyalamettaghi abâ'na nèka Qur'an ana' sè èbâca. Can carètana ana' kaulâ, mon orèng Yaman, Pa'. Andi' ana' omor 10 taon ghi' ta' apal Qur'an, rèng towana rang-rang kalowar, Pa'. Anapa? Aèb ca'na ka rèng towa, todus ka tatangghâ. Dhâddhi mon rèng Yaman, iyâ orèng Yaman, rata-rata Yaman Selatan, omor 10 taon nèka pon hafal kabbhi. Kaulâ ghellâ' tar walima'an è Maisan, kamantanna binè' hafal Qur'an, Pa', binè'. Sè lakè' ta' apal. Ètong-bitong bândhâ bhâsa nèka pon lebbi 1000 orèng, Pa', sè hafal Qur'an. È Disaèng bânnya', Pa'. È Kerrang bânnya', Pa'. Orèng apal Qur'an nè can dhâbuna Ghustè, ahlullah. Èmaso'è golongan kalowargana Allah. Sehingga mon bâdâ orèng bâji' ka orèng sè hafal Qur'an, Allah lebbi bâji' ka orèng nèka, naraka paghi' kennengnganna. Bi' Allah siapaghi. Mon orèng senneng ka orèng sè hafal Qur'an, Allah lebbi senneng ka orèng. Sowarghâ paghi' kennengnganna. Ghân senneng maca, senneng ka orèng hafal Qur'an, èsiapin sowarghâ pon nganna. Napa polè pas endâ' ngapallaghi? Mon kaulâ panjhennengngan kan pojhân lambâ' sè nyaman hafal Qur'an, surat Ikhlas. Kan pon apal. Lah, nèka mon èongghuwaghi mèk para' surat Ikhlas, nèka bisa ngangkat abâ', Pa'. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Fatihah èghâbây. Nyartèna sabâna, ma' osoma tèkos, tar ghâbây. Maca Fatihah pon. Sarwa kalè sakowat pon. Kor-korban lè bâdâ sabâna. Bâ' ka bocah tabur. Mano' nè ta' nyantar, ta' sampè' nyoco' la'as, para' ghun tara maèn mano' kor, Pa', nyèmbhâng. Lah, mon sempat, Bismillahirrahmanirrahim, ghura, tolès, tangghâl 10 bulân Sora. Bâktona marè bhâjâng sobbhu sampè' ghân dhuhur, ghân beddhuk. Jumlana 202 mèghi'. Bismillahirrahmanirrahim, tolès. Marè tolè fotokopi pon mabânnya'. Kamma panjhennengngan dhi' tegghâl sabâ', Pa'. Bâdâ botol, parappet totop, bâdâ bumbung. Marè manjhâ', cellèddhâghi pon sabâ'. Hama, tèkos, ta' entar, mano' ta' kèra nyakan. Napa lè orèng, andi' pèkkèran. Sè ta' andi' pèkkèran, ta' entar. Bilâ pon ngarè, kala', ghuru. Marè manjhâ' sabâ' polè. Ghâbây sakalèyan ghuy terros ta' ponapa. Salama tolèsan ghi' ta' rosak. Jhâ' madin bân salamet molono, sabâna. Tadâna bân. Kèng pèra' jelas ghulun a kata. Kan nga' ghuru. Ko' dindi' bengko ko' ambâ. Ghi' bâghi bumbung apa jhâ' bâghi tolèsanna ghuru. Yâ kabukka' jârèya, yâ. Nyaman, Pa', ghuru. Kaulâ membuktikan seperti itu. Ongghuwân, nèka. Semakin panjhennengngan bânnya' abuktèyaghi bân onèng kabuktèyanna, sajân yakin panjhennengngan endâ' maos Qur'an, Pa'. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, orèng rè mon sabbhân ghi' sanggup dâ' maca Qur'an, la yusibu faqrun fid dunya wal akhirah. Dhunnya akhèrat ta' bhâkal tongghâi malarat. Mon bâdâ masa conto, la rèpot, Ustaz Toha, Pak, tokang qiraat, sè ta' peddhâng, Pak. Lakon pèra' maca Qur'an, rajin ya ta' alako, Pak. Roma layak pakai bisa berdampingan bân orèng-orèng Pemkab kabupaten, dâ' jârèya sè maduwâ', Pak. Mapan roma. Entar konjhângan ajasan, lan samalèna ajasa, Pak. Bânnè pèra' ghun sèttong. Sarong BHS. Roma sarong. Bânnè gajah duduk sarong, Pak. BHS, jas lèn-salèn. Arapa? Hasèlla bânnya', Bang, panghasèlla, Bang. Kan sè ghun tatemmo bân kaulâ, mon lima'an Qur'an. Qiraat palèng abit 3 mennit, kèra, Pak. Sadaqallahul adzim, pon. Mas saporana, cekot, ngallèya kowa. Mon rè ghu-lagghu kapeddhuk lèma kennengngan kalè 250, kan pon 1.250.000, Pak. Ta' lowang, entar jemput. Berkat rajâ. Mon sabulân kan 30 juta lebbi, Pak. Sè mella' kala panghasèlla, Pak. Mangkèn pon pakè mobil, potteran pon sè bisa nyopir. Amobil. Bâdâ sè la kodhu ngebbhul ghi' dem-meddem mangkat sorè dâteng malem lebbu polè. Ma' kalako sattowa. Maos Qur'an panjhennengngan tiap hari. Palèng ta' maos panjhennengngan ca'na ghellâ' Fatihah 20 kalè. Bân marè bhâjâng. Pandâ' lu, Mas, Yasin. Sè ajamin Allah, sè ajamin Nabi. Can dhâbuna Nabi, "Man qara'a Yasin dzul hajati qadallahu hajatahu." Sapa sè maca Yasin nganti sèttong hajat, hajat bi' Allah bhâkal èkabbhullaghi. Anapa, Mas? Sabâb, "Innallaha ta'ala yaqra'u surata Yasin wa Toha qabla an yakhluqas samawati wal ardi alfai amin." Karna songghuna Allah Ta'ala dhibi' sè ngobâsa Yasin nèka dhâbuna Allah. Ketika Allah mau membangun langit, bumi, dan semua isinya, Allah nèka maos surat Yasin bân surat Toha selama 2000 tahun, Pak. Jadi, kun fayakun bânnè solapan. Lamon terciptanya langit, bumi, bân essèna dengan senjata surat Yasin dan Toha sudah bisa tercipta, napa polè ghun kabhutona abâ', Pak? Kan sangat kecil sekali. Songghuna dengan senjata surat Yasin, neng Islam ta' kodhu malarat, Pak. Lanjhâng ghâllu, Fatihah, la ta' kodhu malarat. Mon Fatihah lanjhâng ghâllu cokop Bismillahirrahmanirrahim, ta' kèra malarat. Coma saè ngèrè Islam, gua. Pak, ta' parcajâ ghânèka sè neng adâ', gua. Yâ, yâ, ta' neng tèro, yâ, yâ, ta' neng, gua malolo mereka. Dengan kenyataan seperti itu, mangkana, mon noro' konsep Qur'an, rèng Islam kodhu dhâddhi jhurâghân, Pak. Jhâ' sakèng rèng Islam nèka endâ' ngalakonè apa yang diajarkan Islamnya. Rèng bânnya' akeccet mon pidato. Gua mon pidato. Lambâ' ghânèka ponè, gua. Ta' neng toro' jhâ' lè' dhisa'aghi na' bânnè, gua. Kebiasaan ngakè nèka sala. Coba ghâllu lakonè, ta' sukses yâ bhânta antarèn. Alamat jelas, gua. Nèka onèng coba. Cèkèt, RT 1. Kon lakonè kadhâng, ta' ngalakonè, yâ tar ka bengko mèrantaran non, mèntaran ta' alorok ghânèka. Lakonè bân. Nyata bân nèka. Mangkana rèng Islam nakal, ghuru, ghi. Toko sè jârèya pacènan dhin rèng kafir, Pak. Kaulâ rèng Islam. Selip sè jârèya dhin rèng kafir. Tokang jhulâ rèng Islam nèka, tokang jhulâ bherrâssa. Sè andi' selip rèng kafir. Tokang jhulâ nèka, nèka. Dâremma, Pak. Dhâddhi bhâkal kala ka rèng kafir. Lah, sopajâ kaulâ ta', napa ta' kala ka rèng kafir? Abâli ka aslinya, kehidupan para ulama nèka, masya Allah, sejahtera kabbhi, Pak. Kaulâ neng Sidogiri, Sidogiri kan sè alako, Pak. Mon ta' molang, ghi' mangghi tamoy. Mon ta' mangghi tamoy, amotra' dhibi'. Mon ta' motra', ghi' mèyos konjhângan. Sè nyamana mobil, Pak, fasilitas nyaman. Alphard, Fortuner, Pajero, CR-V, ngono. Jazz, Grand Livina, dinna lora. Ollè dimma jârèya? Allah sè aparèng. Ya, makè panjhennengngan bânnè bângsana kèyaè, mon endâ' pas atoro' ka dhâbuna, pas buktèyaghi. Palèng sakejjhâ' mon kellas kaulâ panjhennengngan nèka, mon èokor bân men-tamennan, ngan-ghânganan, nèka 40 arè. Mon padi pa' bulân, kan. Ngala' bhâbâng 2 bulân. Mon bhâreng longghâ 6 bulân, mon pohong sataon, mon nemmen pettè 5 taon, Pa'. Tadâ' buktè pa' bulân pon dâri mangkèn, entarèn ka jâgâtè, mènta ter ka mana? Ka Pa' Hanan mènta ter. Taraghi ko' Mas Rais, ko' la pa' bulân, Mas, otang pagghun ta' pona. Nèko otang ngadâ', Pa'. Otang bârâmpa, macan Fatihah bârâmpa, kan nga' ghâru bârâmpa. Fatihah bisa, Bismillah bisa, Yasin bisa, Laqad Ja'akum bisa. Ghâbây rèng-sabhârâng nèko pon. Quran satu ayat bisa menjawab rèng-sabhârâng pon. Bâdâ mahasiswa Al Ibrahimi dâri Banyuwangi ka compo'. Nyo'ona du'ana, du'ana apa? Abdhina mau ujian skripsi. Dosen wat-kawat sadhâjâ, kan èkè sadhâjâ. Skripsi sala sakonè' pas ètabur. Perbaiki. Gawat ghânèka. Bânnè pas ya Allah, ini salah, ini salah, ini perbaiki, bhunten, pas nyontolaghi. Perbaiki. Abirit bân ghi. Potongan ayat pèra' nèka, ayat Quran. Surat An-Naba, juz amma ghellâ' Quran. Pertama, "La yatakallamuna illa man azina lahur rahmanu wa qala shawaba." Baca pabânnya' ghânèka. Dosen mon pon nga' ghânèka, nèka ta' sempat abirit karna sibuk. Mennang biyân. Mon bisa sambi apasa ghi, ghi. Dâ' marè ujian ka compo' dâ' remma. Alhamdulillah. Per dosen pèra' 3 mennit. Ta' nya-tanya napa, langsung tanda tangan nèko. Dosen sè palèng ghâjâ, sè palèng ghâwât kèyaè kènto. Mau ujian kamu? Iya. Ini cepat, cepat. Kayak gigi kocong, cak. Tanda tangan. Oh, kalah dosen nèko pon sampèyan. Oke. Nyata itu. Lè mon bânnè mahasiswa, kaulâ panjhennengngan bisa digunakan. Mon tokang gendhing ta' bânnya' rebbhâk, rebbhâk sakalèyan selesai, pon. Napa sè èkadhâbu panjhennengngan, orèng sè ajâgâ bhânta nèka jâwâbbhâ mastè èngghi. Nyaman, kèng di kowang tèpo jân sarè nèka, Pak, nèpo. Jâ pangghi malolo rèng-orèng, ghulâ. Bânnè gendang. "La yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala shawaba." Bânnya' butiran-butiran bisa dicoba. Kèng nèng compo'na panjhennengngan, ko' matto cerèmèlo ècoba bân ko'. Marè bhâjâng Isya, maca ghi Fatihah. Kanjeng Nabi, Syekh Abdul Qadir Jailani, mattowana, Pak Su, Al-Fatihah. Ya. Pas maca ghi Fatihah bârâmpa? 40 kalè. Kan sakonè' bârâmpa? 40 kali maca ghi Fatihah. Sabâ' ka ghulâ. Bâlâghu soro ghâbây bhiddhâng ka binèna, bâgi ka mattowana. Samènggu jâ' abâgâ. Cerrè' èsak ghuru mattowana, Pak. Oke, mon cerrè' mè' akèkap ghuru. Empon la coba, Pak, udah, oke. Lè mon ka mattowana mati, berarti ka rèng laèn bisa kèyan kan, Pak, ghuru. Mari kènè coba ka yang lain, itu kembangkan sendiri ilmu ghuru. Sebagai bukti, jâ' mon Islam nèka hebat. Wali Songo lambâ' bisa sukses nyebarraghi Islam nèka diterima oleh umat Hindu. Nga' nèka carana. Abuktèyaghi kaadâ' sabellunna abhâta Islam. Kehebatan Islam dibuktikan dulu, ghuru. Dengan Quran, Fatihah, sè èmaos, ghuru. Empon, bâgi, bârâs. Oh, ma' hebat, sampèyan. Ten saporana. Sè hebat bânnè kaulâ, kaulâ ghun nambâi sè mabârâs nèka Allah. Sèra Allah nèka tèghâl pon ta' saonèng, sè pentèng sampèyan kan bârâs. Pokokna ta' sakè' ghibâ kanto pon. Tambâi bârâs. Orèng ghilâ tambâi bârâs. Oh, ma' hebat, ta' hebat, sè hebat nèka Allah. Kaulâ ghun nambâi sè mabârâs Allah. Sèra Allah, ta' osa. Pentèng sampèyan pon bârâs, pon. Dibin bânnya' rombongan padâ. Nèka sèra, bâdâ napa nèka? Bâtanya, nèka rèng-orèng sè tambâi sampèyan bârâs kabbhi nèka. Sampèyan mon tanya'aghi, ghun nambâi sè mabârâs Allah jân. Sampèyan kan ta' pernah bâdâ Allah nèka sèra. Pas mangkèn, kodhu onèng kaulâ. Empon ta' osa, pon. Pon la ghering ghibâ kanto, pon. Ta' bisa, kodhu onèng. Saporana, kaulâ kanto nyarè tarètan. Kaulâ bân sampèyan pon kadhung tarètan. Mon pas kaulâ bâlâ, sampèyan seddhi ka kaulâ, kaulâ pas èkamoso sampèyan, kaulâ tarètan sampèyan, sampèyan bhurung dâ' tarètan kaulâ. Ta' kèra seddhi, odhi' sampèyan èngko' manfaat rajâna. Ongghuwân, ghi. Allah nèka Pangèran kaulâ. Dhâddhi sampèyan bânnè rèng Hindu, bânnè. Napa ghun Islam? Ah, noro' sampèyan bi' Hindu molaè lambâ' toron-temoron, tadâ' buktèna napa. Noro' sampèyan ma' sè nyaman nèka, ko. Empon, empon, jhâ' noro' kaulâ. Sampèyan, sampèyan, kaulâ, kaulâ, ko. Mon sampèyan noro' kaulâ, Pas rajâ onèng ghulâ èosèr sèngko' ghulâ ngrosak keyakinan sampèyan bâdâ kanto. Tèngghâl pon sampèyan-sampèyan, ghulâ-ghulâ. Parkara sampèyan bhuto ghulâ ka kanto pon. Enten ta' bisa noro' sampèyan bi'. Ta' kèra usir sampèyan, jâ. Ghulâ tanggung jawab sakancana. Ongghuwân ghi, pon ghâbây kennengngan ghulâ. Ghâbâyaghi papadhepokan. Ghâni' sakonè' èlatènè, sakè' ètambâi, ghilâ ètambâi, malarat èbâlâi. Dhâddhi orèng ta' èajhâk noro', Pak. Sampè' Islam 95% setelah ditinggal Wali Songo. Matoto ka 100% dâri 95 dengan ribuan tokang pidato, ta' bisa, Pak. Arapa? Bhânta ngebbhul ta' bisa abuktèyaghi. Wali Songo tadâ' bhânta kèng buktè nyata, Pak. Lah, mangkèn osom orèng ta' parcajâ ka orèng, panjhennengngan kodhu bisa membuktikan. Tako' mè' pas kompoyya, atanya, "Bâ, kaulâ bân Pa' Guru èsoro bhâjâng-abhâjâng nga' panjhennengngan. Kaulâ terro bhâjâng-abhâjâng nga' panjhennengngan, Bâ. Kèng kaulâ atanya'a kaadâ', hasèl sampèyan abhâjâng-bhâjâng nèka napa, Pa'? Kaulâ terro ngonènga." Pangoca' napa emban, Pa'? Kan ta' bisa abuktèyaghi. Apaan ngajhâk, "Pa', soro bhâjâng kok ngammer." Kaulâ bâri' atanya ka Mbah langsung, "Pa' Guru, Mbah bhâjâng-bhâjâng nè sampè' mangkèn ta' ètemmo hasèlla. Napa mon ta' ètemmo hasèlla?" Nah, sopajâ bisa panjhennengngan aghâli adhungngèng ka poy-kompoy, buktikan. Maksodda osomma tèkos tar ghâbâ sabâ, bâtek pon bi' Fatihah. Ngala' tello malem, napa samènggu, sabellunna manja'. Marè manja' tabur pon. Bujâ napa bujâ kasarè sabâ. Tèkos tantar. Bâdâ sè jâgâ pon. Coma mereka mau nyata, nak mata lebih dia bâdâ tanya, cong, magi buru sè bâdâ tanya. Bâdâ remma jiyâ? Bâ, pernah bin tao ngèdhing kabhâr, jâina manja' rosak. Dhin tatangghâ kan tèkos, dhin jâina remma. Salamet ajâ kok laèn sè bhâjâng. Madâ ya, Pak? Ibu cèdhun bhâjâng mon ko' bân malem. Apa Fatihah? Mangkana bân mon torè ngajâina bhâjâng, bhâjâng bân. Bhâjâng kompoy, Guru. Mon Pa' Guru ngajhi tanya'aghi. "Pa' Guru, ghulâ soro bhâjâng-bhâjâng bân Mbah, ko' nga' embiyan." Ghulâ terro, kèng ghulâ mènta tolong buktèyaghi ghulâ bhâjâng embiyan bhâjâng napa. Mon ghuru ngajhi ta' bisa buktèyaghi, burung sè bhâjâng morèdda ghuru, Pak. Nah, dhâddhi bismillahirrahmanirrahim. Buktèyaghi. Mon korang lanjhâng Fatihah. Tandhâ' Fatihah laqad ja'akum, tandhâ' laqad ja'akum, Yasin. Tandhâ' Yasin, sè pandhâ'ân polè, bismillah malolo ta' ponapa. Nèka nyata, Pak. Dhâddhi, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan palebur maos Qur'an kalau ingin hidup bahagia bân sejahtera. Palèng ta' maca, marè maghrib bân sobbhu, sorat Yasin, mon lanjhâng ghâllu Fatihah. Sè ajamin bânnè kaulâ panjhennengngan, Pak. Sè ajamin Nabi, Pak. Sè ajamin para ulama. Jhâ' mon odi' kaulâ panjhennengngan sejahtera. Kèng jhâ' pèra' nèng 2 arè 2 malem. Dhântèna 4 bulân pon dhâri samangkèn, ta' tebbus sè bhânta antarèn. Jhâ' RT sèttong, Pak. Kan nyaman, Pak. Kaulâ bânnya' ka tatangghâ buktèyaghi, pon. Fatihah nèka. Nyata. Kaulâ ta' endâ' mènta, èpèntaè du'a orèng, ghuru. Bah. Kaulâ bânnè pamborong du'a, embiyan du'a dhibi', carana ngènè, pon. Buktèyaghi, pon. Abuktèyaghi, Pak Guru, Pak. Dhâddhi mon rèng laèn bisa, kenapa panjhennengngan ta' bisa? Bâreng kalisar ka compo' lakè' binè'. Nyo'ona petunjuk sopajâ usaha kaulâ lancar. Kaulâ terro soghiyâ. Napa sampèyan? Nokowèn kaulâ. Bisa apasa? Bisa. Atangè? Kowat. Sè bâca napa? Yasin. Mon lanjhâng ghâllu Yasin Fatihah. Sanapa kalè can embiyan pon? Oke. Dâteng ka compo'. Wah, sakalè sat. Èngghi. Dâremma, alhamdulillah, kaulâ mangkèn soghi. Napa sè èdhâbuwaghi embiyan? Èlakonè ongghu. Kaulâ pasèp. Toko kaulâ rajâ mangkèn. Dhunnya kaulâ bânnya', motor bâdâ, pribadi motor bâdâ, truk pickup bâdâ. Kèng mangkèn nèka ketika kaulâ pon èpasoghi bi' Allah barokana Qur'an bân tara kathâbâ, kaulâ pas tako' mangkèn. Anapa tako' èrampok orèng? Bhunten. Tako' matè? Bhunten. Tako' soghina abâ' ta' ngèbâ salamet ka kaulâ dhunnya akhèrat, èko. Padâ remma, terro malarat polè kaulâ pon. Nyaman pon, ambu pon jhâ' maca Fatihah, malarat polè. Nyata, Pak, nèka. Orèng noro' tes-tesan coba. Kaulâ nyo'ona du'ana, kaulâ noro' tes. Maca Fatihah. Lanjhâng ghâllu, sahadat la. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nga' bân tahiyya bhujâng ronyong. Kowat 1000, lolos. Bâ, jhâ' lolos nèka noro' polisi, sè noro' tentara, ghi' kalèman noro' polisi, lolos kabbhi. Sahadat 1000 bârâ. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lolos. Bâ kan nyaman, Pak, mang-dhâmmang ghâruwa ta' ruwet mon noro'. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan sokkorèn andi' ana' bisa maca Qur'an, panjhennengngan bisa maca Qur'an, pas latènè bâcaan sè pon èkaandi' panjhennengngan. Orèng patemmon nèka bisan ghun maca Yasin, ngèdhing ghi' binèna maca Yasin. Sabbhân malem seppo pon, Pak, omor 60 lebbi. Lakona nyonggol è salèbâ pahu. Kaulâ alhamdulillah, Mas, barokah Yasin santa'. È kèyaè seppo ghulâ sè ta' onèng, sabbhân malem nèka dâteng ka compo' giliran lèbât mèmpè, Mas. Kè Kholil Bhângkalan, Kè Kholil Sidogiri, Kè Amos, Kè Samsul Arifin, dâteng. Lah, barokah nèka, masyaallah, bâlânjhâ paghâmpang bi' Allah. Tatangghâ serro makè ghulâ tokang songgol, 1 juta sampè' ka 2 juta, ghulâ sappèt. Ghi' bisa ajhuluk. Sanapa kalè mèyan maca Bahar? Bahar nyam. Palèng tamat ghulâ sabbhân malem 41 Yasin. Kèng mon kaulâ ghengghu bisa sampè' sobbhu ollè 115 kalè, ko'. Rèng patemmon, Pak. Kaulâ ghu bânnè asarèn, nyonggol, ghuru. Mon pon ta' pernah è compo', katondu ka kobhurân kaulâ. Ta' tako' kacoba. Ah, mon bâdâ coba kaulâ senneng, berarti kaulâ bèrèt bâdâ kancana, ko'. Dipana kanca bân coba. Sè lucu kaulâ masa ghu coba bi' orèng, can. Malèng ngèco'. Ngataowè ghu-ongghuwân, pas samaput ghentang. Mangkana tatangghâ ngèco'. Coba ma' embiyan, Pak, cang lomèyan coba. Iyâ, Cong, can. Èberri' kaulâ sapres. Nyaman padâ mèlo kènè' embiyan. Nyata, Pak, nèka. Sanjhâta ampo sorat Yasin. Mon ta' andi' ka Qur'an, bâdâ tello'. Dzikir biyasa. Napa? Istighfar. Salawat. La ilaha illallah. Nèka sè ajamin Nabi, Pak. Sè ajamin Allah. Mon ngala' 1000, 10 mennit. Mon tello' kan berarti setengah jam, ra. Bisa hidup sejahtera. Kalakowan èpalancar bân Ghustè Allah. Can dhâbuna Ghustè Allah, "Wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma." Mon orèng rèndhâ maca istighfar, atobhât Ghustè Allah, maka sèngko' sanggup, dhâbuna Allah, kaangghuy matoron tang nè'mat-nè'mat sè bhâghus ka orèng kalabân toron dâ' ka bâgân. Lha, mon nè'mat Allah toron mon ta' bâgâ kan malarat pon rèya, Pak. Sè atanè tanèna sukses, sè adhâghâng dhâghângnga sukses, kok. Istighfar coma bhender. Salawat can Kanjeng Nabi, manossa palèng ontong orèng sè endâ' maca salawat ka engko'. Sallallahu ala Muhammad pon palèng bhender. Anapa, Mas? Sabâb satu kalè maca salawat ka engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, Allah maca salawat untuk orèng 10 kalè. Mon maca 10, 100 bâlessan Ghustè Allah maca'aghi salawat untuk orèng itu. Mon maca 100, Allah membacakan salawat sampai 1000 kali. Mon maca 1000, ta' bhâkal matè sebelum Allah membahagiakan orèng nèka dengan kebahagiaan-kebahagiaan swarga. Bi' sanjhâta salawat saja ta' kodhu malarat orèng Islam. Bâ kaulâ tokang lako kaulâ, Pak. Lako kaulâ ngebbhul, ambo. Mon Kecamatan Cerati, lako palèng lengkap kaulâ. Nèng proyek kaulâ abit. Dhâddhi supplier kaulâ tobuk. Dhâddhi agen ghi, agen roko', napa nyamana roko', mie, konveksi, sepatu marè. Ngèrèm bellu', ngèrèm kaju ka Bali. Kaju jati kaulâ ngèrèm ka Bali, kan lanjhângnga kodhu 17 meter, Pak. Ngalayat neng Amerika, kabâcang ka roma tingkat. Lah ko' sèngon, bân arè ngèrèm ghân Pa' Gandeng ka Sorbhâjâ kaulâ lambâ'. Ngebbhul la ka kaulâ, Pak. Masang listrik dhisaan, Tanggulangin masang listrik, adâ' sè sanggup kaulâ masang, sampè' tèra' kaulâ, Pak. Ding Sari Pak Gunung kaulâ masang listrik kaulâ. Sè laèn mon adâ' sanggup. Ternyata kalakowan ngebbhul nga' napa? Mon korang duwâna, Qur'an ta' maca, dâ' tadâ' è lorong, Pak. Kaulâ pas ambu lakè tèmbhâlin kios tenan bâringin. Kaulâ ta' kennal bân kios, tèmbhâlin. Ghun toju', Mas, panjhennengngan mon terro ngampana, jhâ' jhâlân malolo, ta' dinapa sampèyan mon nga' ghânèka. Pon maos Qur'an è compo'na, pendhât sarèn, bungo sarèn, mon ganggu, paghâr olatèn, mon bâdâ sè cothot, talè kabâ', tanèna rombu sapowèn. Ghânèka pon. Uh, napa nga' ghânèka sampèyan ta' diomon sakè' ko. Iki senan. Ghânèka lambu apa? Ternyata orèng lè pèssè ta' kodhu jhâlân, Pak. Kanca pon bânnya', jhâ' toju' è amper, kanca nelpon, "Pak, bâdâ motor, Pak, bâdâ." "Bâto pèssè, bâto motor apa?" "Avanza, P5 bân dewasa." "Aman apa?" "G." "Sèn bârâmpa?" "To 10, tambâi 10 aghi' ollè motor mapan." Sèn, andi' telpon. Sore dâteng, komisi maso' makin è amper, ghuru, Pak. Tèdung èjâgâi. Ternyata rèng lè pèssè ta' kodhu jhâlân, ghuru, Pak. Barokah Qur'an sè jhâu nyander, Pak, ghuru. Nah, panjhennengngan buktèyaghi torè dâri mangkèn lèbât barokana hataman Qur'an malem mangkèn, usaha'aghi setiap hari panjhennengngan maos Qur'an. Buktèna mon tapasa'an, Pak. Setiap malem osoma orèng maca Qur'an, osoma orèng abhâjâng makmum, ghi' abhâjâng sonnat èka'-teka'aghi tarawih bân witirra. Sè nyamana jhâjhân, rejhekkè totta' bi' Allah mon pasa'an, Pak. Jhâjhân, nè', yâ, marè langghâr lèko'. Tèghâr bi' ta' ngabi' mon jhâjhân nèka, Pak. Onèng pon buktè nga' ghânèka tadâ' pasa'an nèka orèng malarat, Pak. Marè pasa'an ambu ta' maca Qur'an, abelli kalambâ' polè malarat, Pak. Pasa'an nyaman polè, ghuru. Marè pasa'an ambu ta' maca Qur'an. Malarat polè, ghuru. Coma sè ghi' terrossaghi nga' pasa'an. Tadâ' tarawih mon polana. Wèdhâr tekka'aghi, Pak, ghuru. Harus Qur'an tiap hari. Akan dijamin, insyaallah. Mon Qur'an tadâ' nèmbârâ' nèmorra, selama kita ghi' endâ' maca sabhenarra, Allah tetap akan memberikan apa yang kita butuhkan. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan lèbât salameddhân Qur'an, malem mangkèn salaèn nasèhatang, kaulâ panjhennengngan yang mengikuti, mandhâr ollèya pètolong Ghustè Allah, mandhâr ollè hidayah Ghustè Allah, dhâddhi orèng sè lebur maos Qur'an, karna bâdâ dhâbuna Nabi, "Zayyinu buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Dandhânin bengkona bân kabbhi jâ kalabân dhâna bâcaan Qur'an bân bhâjâng-bhâjâng sonnat. Nèka parèntana Ghustè. Mon bisa, sabhenarra nè' sakonè'en pon sajjhâ. Mon ta' bisa, pon ghân bismillah malolo pon ta' ponapa, Pak. Bisa abuktèyaghi hasèlla bingkèng panjhennengngan. Mandhâr moghâ sakalè lagi kaulâ panjhennengngan padâ ollè hidayah, barokana Qur'an mandhâr nyerrep ka na' poto bân kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè lebur maos Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan èparèngana barokah omor, barokah èlmo, barokah katoronan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para undangan, mungkin sedikit sos pamator, sala kon-kon sapora. Oke. Ngèrèng kita du'a sebelumnya acara apa ini. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sadatina ashabi sayyidina Rasulullah. Nas'aluka ya man huwallahu allazi la ilaha illa huwa, ya Rahmanu ya Rahim, ya Malik ya Quddus ya Salam ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Baru ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahharu ya Wahhab ya Razzaq ya Khafid ya Rafi ya Mu'izzu ya Mu'izzu ya Sami'u ya Basir ya Hakam ya Qadhi ya Latif ya Khabir ya Halim ya Azim ya Ghafur ya Syakur ya Ahad ya Kabir ya Hafid ya Muqit ya Hasibu ya Jalil ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadud ya Majid ya Ba'id ya Haq ya Hayy ya Qayyum ya Wajid ya Majid ya Wahid ya Ahad ya Samad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddam ya Muakhir ya Awwal ya Akhir ya Zahir ya Batin ya Wali ya Muta'al ya Barru ya Tawwab ya Muntaqim ya Afu ya Malikal Mulki ya Dzal Jalali wal Ikram ya Musyrik ya Darru ya Nafi' ya Nuru ya Hadi ya Badi ya Rasyid. Ighfir lana dzunubana wa walidayna, ighfir lana dzunubana wa walidayna, ighfir lana dzunubana wa walidayna. Allahumma ij'alna auladana wa dzurriyyatina azwajana min ahli ilmi wat tuqa wa la taj'alna wa syahada Allah min as-sahmi wa Allahumma jammilna bil afiyati wa zurna haqiqana bi taqwa istiqamah adan min jabal. Allahumma qina syarra dhalimin, Allahumma qina syarra, Allahumma qina syarra. Waj'alna min dunya salimin. Allahumma qina bi halalika an haramika wa min fadlika man sibak. Allahumma ya muyassir, yassir, ya mudabbir, dabbir. Sahhil alaina kulla asirin bi jahil basyir wan nadhir. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa rahmatan salatan tunji jami'al ahwali wal afat wa jami'al hajat wa hukna bi jami'is sayyiat wa tarfa'na bi ala darajat wa tuballighna aqsa ghayat min jami'il khairat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Masya Allah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.